Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Muzakir, Ketua Cabang Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia Lombok Timur, memberikan apresiasi setinggi-tingginya terhadap pemerintah karena telah memberikan subsidi minyak goreng curah terhadap masyarakat. Saya rasa ini langkah konkret, upaya nyata dan solusi terbaik dari pemerintah menyikapi kelangkaan minyak goreng di masyarakat, terlebih menjelang bulan suci Ramadan. Sekian dari saya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.